Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Tunggal ag sawa, ipukaw ko, iti di panagbalaw ko, ti kinaranggas, ken panagdakdakil. O apo, kanayon nga uyawen, ken rabaken dak agsipod ta ipakaamom ti sao. Ngem no kunak, lipate kon ti apu ket jakton agsao tinagan na, isumiten akasla apuy agumilayag ti mensahem ti kaunggak. Jak magawin din ti bagay ket masapol nga ipakaammo. mo. Mangeg ko ti bagbaga dagiti tattao. Adda ti pagbutbutngan iti amin a Diyosyo. Ipulon tayo kadagiti agturturay. Uray dagiti na singged agaygayem ko, urayen da ti panakatnag ko. Kunada, nalabit ang maaliw to tiwen tayo, ket makabales tayo. Ngem sikat ti kaduak, o apu, maingel ken nabileg ka, ket dinto agbalegi dagiti mangidadanes kanyak, dinto agpatingga ti pannakababainda, agsipud ta saanda ang makapagbalegi, kaanto ang malipatan ti pannakababainda. Ngem naligteng ti panagsaumod iti tao, o apo ang makabalin amin. Amo ti adda iti puso ket panunod na. Ipakitam ti panangbales mo kadagiti kaburso ko. Agsipud ta italek ko ken ka ti pariktup ko. Kantaan yo ti apo, idaydayaw yo ti apo. Ispalen na dagiti maidadanes, iti pannakabalin dagiti managdakdakes. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano idi ugma, kasta nga agnanayon, kumalaeng Amen. Amen. Kinunat ti nasantuan a surat. Ngem uray ita agbabawik kayo ti amin a pusoyo ket agsubli kayo kanyak. Agayon nar agsangit ken agdung away ko. Ipakita yo ti agsen-sen naay a pusoyo iti ladingit. Saan nga umdas ti panangray abyo iti pagkanan ana yayo. Agsubli kay iti apo a Diyosyo. Naasi ken managparlubur parabur na anos ken tungpalen na ti karina sida daan ang mamakwan saan amang dusa. Kidawek man ti tunggal may sa kanya tayo nga siya sinuman nga kayat na nga umawat ti pamakawan ni Apo. Kidawek man ti intay panagparintuming dagiti kabailan na. Ket si papakumbaba tayo nga dumawat ken Apo iti pamakawan na bayat ti panagtukar ti organo. Pagkararag tayo. Man nakabali namin nga apumi, kunami nga agtalek kami babaen ti pamati mikeng ka. Ngem mas nagpanuray iti bukod mi a panagpanakkel. Kas paset ti panagdayaw mi, nangngig mi dagiti karim amang ted tinawadwad abiyag. Ngem nagbuting kami a mamati keng ka. Nagdaydayaw kami keng ka babaen kadigiti bibig mi. Ngem paset ti biyag mi, ti bukod mi apanggep, ti inaramid mi. O Apo, mailiw kami iti biyag nga adda kayo kadakam. Pabarwen na kami babaen ti panangiturong mo, iti panagtalek mi ken ka. Itinagan ni Kristo Jesus daytoy ti dawat mi. Amen. Amen. O Apo,
pala na sempidalan ko. Pagranyagem hadrupang ang kanya tapno sikati pagnaedak. Amen. before I came along, you hung around this earth. And now I'm here, I know that I have made your life berserk. For the love you've shown, the truth you've told, and handed down to me. I wanna thank you now, I wanna thank you now, for helping shape me. For the times that are up, for the times that are up. I wanna thank you now, I wanna thank you now, for just being my dad. For the times you all were there.
last, 'cause life goes fast. I'm so lucky I have you. Even when away, both night and day, your spirit's with me too. You motivated me to live lovingly, to choose what's right from wrong. I wanna thank you now, I wanna thank you now for helping me be strong. For the times that are up, for the times that are down. I wanna thank you now, I wanna thank you now for just being my dad. The times that you were there, for the times you always cared. I wanna thank you now, I wanna thank you now for just being my dad. I wanna thank you now, I wanna thank you now for just being my dad. Happy Father's Day! Sorry, I couldn't scream on the mic. Giyaman tayo, ti mensahe ti kanta nga impay, dagiti ubing ti iglesia tayo. Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Ayan, ti Iglesia Kristiyana, iti daytoy nga aldaw, ket celebraran tayo, kas maysa nga iglesia, iti aldaw, weno Domingo, dagiti amma, ayan, kidawik man, dagiti amin nga amma, kit tumakder, ama, ti pagtaingan tayo, tumakder kayo man kakabsat, dagiti fathers, ayan, tumakder kayo man kakabsat, ayan, nagyamang kami, kadagiti biyagyo, kas mangidangulo, kadagiti pampamilya, nga nakaibilangan tayo, kaya tultuloy nga bendisyonan na tayo ni Apo Diyos ti daytoy nga kanito kas panang bigbig saan laeng nga ni Apo Diyos ngem kadagiti pamilya tayo iti daytoy nga naisingsingayan nga aldaw dagiti amma. So amok nga very busy tayo iti daytoy nga aldaw nya ket kidawimi ti tultuloy nga ragsak kadagiti pampamilya iti daytoy nga aldaw ambok nga dagiti okasyon ti tunggal maysa iti daytoy nga aldaw kas panang bigbig dagiti pampamilya tayo kanyayo kas amma ti pagtaingan tayo ket agyaman tayo kanya tayo kas ama kadagiti pagtaingan nga makunkuna tayo nga datayo dagiti adigi iti kadagiti pampamilya ken wenno saan kadagiti pagtaingan tayo. Ken kastamit kakabsat kablawan tayo ditunggal maysa kablawan nyo man nagita kabayo kakabsat ken kastamit kadagiti adda ti online nagyamang kami ti panakipasetyo nang nangruna kadagiti kailyan kapamatyan gagayem ken kapagayam ti nga adda iti Metro Manila Greater Manila area ken kastamit kadagiti probinsya tayo ken nang nangruna kadagiti adda ti Balasio Taaw agyamang kami ket kablaawan da kayo iti daytoy nga aldaw no dati ammanta kadagiti online tayo ket kablaawan da kayo iti Father's Day iti daytoy nga aldaw ken kasnamet nga agyaman tayo kadagiti kakabsat tayo nga adda iti daytoy nga kanito nga umuna nga gundaway ken tatak lang nga makita isuda agyaman tayo kini Renalyn Quaresma kini Jonaya Maika Quaresma from Salinungan East, San Mateo, Isabela. Ayan, nagyaman tayo, kidawik man, di pa nagtakdir da. Kini Joshua Tamayo, ayan, kini Gladen Pasis, taga Vergonesa, San Agustin, Isabela. Ken kastamit kina ate Melanie, taga Calabasa, UMC, Aurora, Isabela, na destino kami met idi ijay, ayan da. So kidaway agyaman kami ti panakipasetyo ket dapat dagiti umuna nga gundaway nga makaumay ti daytoy nga nanumo nga iglesia tayo diti Central kidaway man ti panagtakderyo kakabsat. Ayan nagyamang kami no siya sino man ti adda kanyayo ket sapay la kumata saan nga daytoy ti umuna wenno maudi nga makadwada kayo iti gimong tayo ditoy Central United Methodist Church ditoy Ilocano service. Ken kasnamit nga
Into no madamdama, kakabsat kalpasan na, dahito yung aramid tayo kit dawikman kadagiti amin nga ama, nga dati Luncheon Fellowship, and nga maaramid po dito yung Perez Chapel, kit dawikman nga hangkay kumagaw awid, ada insagana ada na isagana, nga basit nga pagsasangwan tayo, kas panang bigbig tayo kadagiti amma, kadwa dagiti pampamilya tayo. So nga hangkay kumagaw awid madamdama, sayang DJ kwa insagana ni Nanay Celia nga ada nag-sponsor nga lechon no agawid kayo. Giyamang kami ti maysa kadagiti miyembro tayo nga nag-sponsor kina Ate Malu ken ti buo nga pamilyada ken kastamet kadagiti dadduma nga nang ti nang bingay-bingay nga iso ti pag sasangwanan tayo to madamdama kalpasan ti gimong tayo. Ken kastamet nga awan dagiti workers yo manipod to no bigat aging gana Miyerkules gapot adda iti workers retreat and relaxation mi nga marami di kalubkob ijay San Juan, Batangas. So amin nga pastor ken diakonesa iti distrito tayo nga ipanguluan ni DS Ismael Sarangaya kit adda ti retreat mi nga marami ijay Batangas, San Juan into no mangrugin to no bigat. Ti agsapa, pumanaw kami sa ti alas 7, ti agsapa, aging gana into no malim, iti bakarabi into nga makaawid kami into no Miyerkules. So, nagijay, ti daduma nga aramid tayo, ket sapay lakuma nga kastamet kadagiti agkasangay, agyamang kami kadagiti biag, dagiti kakabsat tayo nga agkasangay, iti daytoy nga lawas, kini Brianna Amilin Topinyo, into no 17, into no 19, ni Kuya Henry Corrales, kastamet into no 22 ni Kabsat Joel Akang ken into no ken ni Wendell Villegas ket tultuloy nga kararagmi nga ti bendisyon ni Apo ti ipaay na kanyayo ti panakaabot ti anibersaryo ken kastamet ti anibersaryo ken dagiti panagkasangayo iti daytoy nga lawas ket agyamang kami tagtultuloy nga bendisyon ni Apo Dios panang tartarawidwid na iti naglabas nga tawtawen kadagiti biagyo ket kararag tayo nga kasjay tumanen ti aramid ni Apo Dios kadagiti sumarsaruno nga tawtawen kadagiti bibiyag tayo. So kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat at kablaawan tayo man ti tunggal maysa, abrasain tayo man ti tunggal maysa, alamanwin tayo dagiti kakabsat tayo, bayat ti panangkankanta tayo iti timpuyog dagiti Kristiyano. Kristiyano, agad na kinagragsak tayo, ipamatig, inanama, enalalayan, iparapin, kamay sa kung palintagan, piling na, ayan, iremben mo, ikapagamata.
Kabi. Anong sabihin? Panakaibasa ti nasantuan asurat. Manipod, may kadwa nga Korinto, Kapitulo 5, versikulo 6, ayong gana, 10 talo. Isut gapuan na akanayon, anatalged kami. Amumi abayat ti panataeg mi iti daytoy abagi. Adayo kami iti Apo. Tama idalakan mi babaen iti saan ababaen iti banag a makita. Natalged kam unay yet adayo a kayat mi ti pumanaw ti balay mi tapno makipagnaed kami iti Apo. Nupay kasta uray agtaeng kami iti biag ditoy wenno ito sa bali a biag. Ikagumaan mi ti panakaay-ayon na. Tamasapul at dumatagtay amin iti pangukoman ni Kristo tapno awaten tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo. Senggon ti inaramid tayo na imbag man wenno dakes bayat ti panagbiag tayo. Amumi ti kaipapanan ti panagbuteng iti Dios. Isu nga ikagumaan mi agoy-goyen dagiti tattao. Naan-anay ti pandakaamot ti Dios kada kami. Namnamaek akastoy met ti panakaamoyo kanyak. Saan mi apanggep iti mangidaydayaw manen iti bagi mi kada kayo. Panggep mi kadkat diti mangted iti panggapuan nyo amang mangipanakkel kada kami tapno masungbat nyo dagiti as agpasindayag gapu iti lang nga asaan ket di ti kabalbalin ti tao. No agmawyong kami akas kunada gapu iti Dios daytoy no manakem kami gapu kada kayo. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kakabsat ti panakaibasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod iti surat ni Marcos ti kapitulo 4 versikulo 20 ket 6 aging ganat 30 ket 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Intuloy ni Jesus iti nagsao kastoy ti kayarigan iti pagarian ti Dios. Adda tao nga agpurwak kadagiti bukel iti talon na. Maturog iti rabii ket agtrabaho iti aldaw. Kabayatan na agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo iti nagmulan no kasano iti irurusing ken idadakkel da. Ti dagamet laeng iti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna iti bulong sumaruno iti dawa ken kamaudyanan na mamsek iti dawa. No matangkenanen dagiti dawa rugyanen ti aggapas ta dumtengen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Dios. Anya ti pangarig nga pangilawlawag tayo iti daytoy. Mayarig iti bukil iti mustasa akabasitan a bukel ditoy lubong. Basbaset a bukel ngem no maimula dumakkel ket agbaltao. Kas ti kabailanda nga umawad. Saan nga agsao kadakwada no di na aramaten dagiti pangarig. Ngem no isu dalaeng kadagiti adalan na ilawlawag na amin kadakwada. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa uha narag
naragsak sa uama mabiyag, ti sa uwa naragsak sa uama mabiyag. Amen.
Giyaman tayo, ti mensahe, ti kan koro tayo, nangigan tayo, iti daytoy nga agsama. Na Diyosan nga Ama nga addaan kinatured. Imbasar ko ti mensahe tayo, iti daytoy nga agsama, manipod ti surat ti maysa nga Ama. Ti daan nga tulag, ti Josue, Kapitulo 24, versikulo 15, ket kastoy ti kinunana. No diyo kayat ti agserbi ken kuana, ikedeng nyo itan no siya sino ti pagserbian nyo. Agserbi kayo kadagiti di Diyosen nga pagserbian dagiti kapuunan nyo, ijay Mesopotamia, wenno kadagiti di Diyosen dagiti Amoreyo, nga akindaga iti pagnaidan nyo iti agdama. Ngem no siyak maipapan kanyak, kenti pamilyak, agserbi kami iti Apo. At dadwa nga Ama, ija Amerika, ngem jak ngamin ma-search DJ pudno nga pakasaritaan na, ngem nabayagen daytoy nga illustration nga amok nga nangigyan nyo daytoy nga adati dua nga Ama ija Amerika nga parehas na nga naiyanak iti dayta nga tawen. Ket daytoy maysa nga Ama naadaan ti pamilya, ket tinasapulan daytoy nga maysa nga Ama ket sa awan ti pamati na ken ni Apo, ket daytoy maysa nga Ama ket nakabirok iti maysa nga babae nga dati pamati na ken Apo, ket nagkaroon da ti maysa nga pamilya. Dimteng ti panawen nga nagkaroon nga naadaan da iti anak. Daytoy nga Ama nga nakaasawa ti maysa nga awan ti pamati na, gaputa daytoy nga Ama ket sa awan met ti pamati na, no kayat dagiti anak na ti mapan ijay kapilya, pawpawilan na isuda. Daytoy maysa nga Ama, idi dagiti anak da ket dimmakkel dan, anusan na nga ipan isuda. Ririingin, ipan, iji unig ti kapilya, tapno kasta, sang kamaysada nga pamilya nga agdayaw ken Apo. Gapo iti dayta nga aramid, dimteng ti panawen nga dimmakkel ti pampamilya dagitoy. Ket tinagbalin abunga wenno resulta, daytoy Ama nga awan ti pamati na, ket nakaasawa met ti maysa nga awan pamati na, kaadwan dagiti kapuuna, dagiti pulina, dagiti anak na ken kastamet kadagiti dadduma nga anak dagiti anak na adu kadakwada iti nakaaramid ti dakes kas panangpatay ngat gapuna nga naibalod da adu ti mamartek kanyana kinunana pa ijay ti resulta dagiti anak na nga babae ket nagbalinda nga prostitute. Ket daytoy met maysa nga Ama ngayon anusan na, dagiti anak na nga ipan ti unig ti kapilya, maysa ka dagiti nagbalin nga resulta, adu dagiti anak na, ken kastamet ka dagiti kapututan na, tinagbalin nga maestro, sumagmamano kanyada tinagbalin nga pastor, sumagmamano kanyada nagbalin nga presidente ka dagiti universidad di Amerika, ken 5 kano iti nagbalin nga senator, ken maysa nga anak na, tinagbalin nga Vice President ti United States of America. Iti daytoy nga aldaw kakabsat sang kamaysa tayo nga selebraran iti aldaw dagiti Ama. Ammo tayo nga ti agbalin nga Ama ket saan analaka ket narigat ken maysa akarit kada tayo. Nang nangruna kanya tayo nga nga Ama nga addaan kuma iti na Diyosan nga tured titunggal may sa kanya tayo. Ngamin inawagan na tayo ni Apo Diyos tapno idanguluan dagiti pamilya tayo nga addaan si titibker amang idangulo dagiti pampamilya ket aramiden tayo dagiti pamilya tayo kas pagayatan ni Apo Diyos. Dayta ti karit ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapo na nga ti panagbalin kas maysa nga Ama kas kinunak kanyayo saan analaka maysa akarit kada tayo.
Isut kasapulan na iti panangikumit tayo kuma, kadagiti bibiyag tayo kas maysa nga Ama, nga addaan ti prinsipyo ken Apo, tapno kasta si tutured tayo nga ayatin, idangulwan, dagiti pampamilya nga nakaibilangan tayo, iti likudan ti impluensya, wenno epekto iti komunidad, wenno kagimungan nga ayayan tayo. Pagnanaidan tayo. Nang nangruna iti daytoy nga panawen kakabsat, nagdakkel ti impluensya ti kagimungan tayo. Tapno kasta, maidangulwan tayo, dagiti pamilya tayo. Pakingato man, dagiti ima, dagiti ama ti pamilya nga datoy. Pakingato man, kakabsat, agyaman tayo. Amuyo, ti unig ti kapilyan, kabasitan dagiti amma ti umay ti kapilyan. Isut nagasat tayo nga amma nga da iti unig ti kagimungan iti daytoy nga gimong tayo mangiparangarang ti pamati tayo ken Apo. Ayan dagiti amma tatta. Saludsuding kayo. Addada ka dagiti bulangan tattaya. No iti probinsya ko addada iti bulangan. Addada kadagijay aglalo tata Father's Day, addada iti bulangan. Anya tay ayan dapay. Ki addada iti pagsasangwanan ni Apo San Miguel, ti daytoy nga kanito. Anya pay, ayan dagiti amma tata. Kasjay ti mapaspasamak ti kagimungan tayo tata. Ket no saan anatured ti maysa nga ama as iti tibker ti impluensya ti kagimungan tayo, ay kiagwadir-wadir met at ibiyag tayo, ken kasta dagiti pamilya nga idangulwan tayo. Ngem, no kasla tayo kumakin ni Josue kakabsat, kas maysa nga na Diyosan nga ama nga addaan kinatured, idi sang kamaysa dagiti Hudyo kunana, siya sino ti kayat na kanyayo, agserbi ken Apo ikideng yu tatan. Hanga ni Mark kakabsat, taga choir director tayo. Mangideng tayo no siya sino ti pagserbian tayo. Dagiti Diyos-Diyosan kadi. Dagiti maka-impluensya kadagiti bibiyag tayo. Ngem ni Josue si tutured nga nangibaga nga ti babaen ti panangidangulo na ti pamilya na agserbida ken Apo, ket kasjay tayo kumamit kakabsat. Datayo nga amma ti mangidangulo ti panagserbi ken Apo kadagiti pampamilya nga nangayaban ni Apo Dios ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna ti maysa nga kayat ko nga ibati kanya tayo, natured kumati maysa nga ama nga ikumit na ti biag na ken Apo. Kas kinuna ti Lucas chapter 9 verse 23, kinunana ti agtarigagay a sumurot kanyak, masapol at alikodan na ti bagina, ibaklay na ti krus, iti inaldaw ket suruten nak. Ay kinarigat ang panawan no ti biag mo ket bulang kakabsat, di ba? Lalo no di alaga mga manok kit ano yan? Manok na pula kunada, Apo narigat. Nang nangruna no dagiti amma adda na impluensyaan dagiti nailubungan nga aramid nga no daduma mabaybayan dagiti pamilya tayo. Ket saan tayo kuma nga itulok nga kasjay ti mapasamak kadagiti pampamilya tayo. No di ket kas maysa nga agtarigagay nga sumurot ken Kristo, masapol at alikodan na ti biag na, ibaklay na ti krus na, ket sumurot ken Jesus, ket babayen ti kadayo iti daytoy agimong tayo, mangipakita ti panangikumit tayo, si tutured tayo. Ket ikari tayo ken Apo kas maysa nga ni Kristo kumati pagserbian tayo. Maikari tayo kadi dayta. Kakabsat nga amma nga adda ti daytoy. Ket dayta ti karit ti tunggal maysa kanya tayo ti panangikumit ti biag kas maysa nga ama, ket
dayta ti kapintasan wenno dakkel wenno mayat nga mangipakita nga sika ti adigi ti pagtaingan wenno sika ti bato apas nga pasuli kadagiti pampamilya nga binukel tayo kakabsat. Kay papanan na ti di agkupas kumanga panangi paay tayo ti biag tayo ti pamilya tayo. Kay papanan na nga tilikudan kadagiti narigat nga kapadasan tayo ti biag ipangpangruna tayo dagiti pamilya tayo. Ipangpangruna tayo kuma dagiti pamilya tayo. Kaya't nasawen daytoy kuma mangrugi iti natured a panangikumit tayo iti biag tayo babaen ti panangiyon una tayo kadagiti pampamilya tayo. Eno tirigat na iso nga aggaapat ti pampamilya tata kindi di asawa nanta napipiakan upay di manok nga pula ta alagaan na ngem di pamilya na hanang alagaan, di ba? Kasjay ti mapaspasamak ti lubong akanayon no dadduma iso iti mang impluwensya kanya tayo tapno dagiti direksyon tayo nga mapan ken Kristo maapektuhan no dadduma. Isot gapuna kas maysa nga ama ipampangruna tayo dagiti pamilya tayo no anyaman dagiti paglinglingayan tayo wenno dagiti personal nga ambisyon tayo unain tayo dagiti pamilya tayo. So nga kunak dati anak ko nga lalaki ay agyamang ka anak ko ta saan kami nga nagarbo nga naganak mo. Agyamang ka kunak unain mi ti pagayatan ti kasapulan nyo. Kit no nagarbo kami kumaanak ko. Kaya mi nga gatangin, di kayat mi nga gatangin. Iyon unami ti kasapulan nyo. Nang nangruna ti panagadalyo. Natay barok nga iso nga mga agigim di micro ni hanamot kayat ti gumatang ti sapatos nga divisoryan. Kisyak okay lang kanyak, no divisorya. Di ba? Kasi nagtutubo tatan, kayat damo kadagiti Nike, Adidas, igatangam di divisorya ay waklas ka no, kung kunadak di kanyakon, kanyata yun, duma, di ba? Ngem, duma, kanyata yung kakabsat, di jay ti kayat ko nga sawen, nga ipangpangruna tayo, dagiti kasapulan, dagiti kaysa dagiti paglinglingayan tayo wenno personal nga ambisyon tayo kas maysa nga ama nga inayaban ni Apo Dios iyon una tayo ti panawen tayo kuma kadagiti panawen tayo adda tayo kumalata kadagiti bibiyagda saan laing ka nga napisikalan wenno emotional ngem kayat nasawen nan anay kuma ti panakilangen-langen tayo kadagiti pamilya tayo ket kasjay kumamit titunggal may sa kanya tayo. Aktibo tayo kuma kadagiti makipaset kadagiti bibiyag kadagiti pamilya tayo. Amwen tayo no sino dagiti gayem da. No anya dagiti aramiden da karit wenno problema kadagiti biyag nga kadagiti pampamilya tayo. Ngimno dadduma dagiti agtutubo tata handa kayat pakialamanin nya kakabsat. Ya. Ngem kas maysa nga ama kasapulan tayo nga makipaset kadagiti bibiyag da. Dayta tinadyosan nga addaan kinaturid. Saan nga ay makaammo ka na ta biyag mo. Ngem kasapulan ti panakipaset tayo. Kas maysa nga natured na Diyosan nga ama nga addaan kinaturid adda kuma ti panagsakripisyo ti pamilya tayo. Kasapulan ti panagsakripisyo kas pangipakita ti natured a panangikumit tayo ken Apo kay papanan na ti panangiyon una kadagiti kasapulan ti pamilya ngem kadagiti bukod tayo at tarigagay wenno liwliwa kakabsat. Sino ti naka ATM kanyayo kakabsat?
Oh, sino ti dagiti amma, sino ti naka ATM kanyayo? Automatic to misis nga di ATM Oh, automatic to misis. Oh, sino ti naka automatic to misis? Yati kahit nasawin ti ATM. Kini misis kayo nga ag-withdraw. Oh. Siyempre, dagiti inna, iso dati makaammo iti kwamot niya. Ti kasapulan, dagiti pagtaingan tayo. Ngem, tilikudan kadigijay nga sitwasyon tayo ti pamilya, kasapulan tayo, nga aramidin, bayat tintay panangidangulo ti pamilya tayo, nga saan nga digiti bukod nga tarigagay ken liwliwa ti aramidin tayo. No diket ti pamilya kumati ipang pangruna tayo. Kas maysa nga ama, bayam ni San Pedron kakabsat, mano ti maysa nga San Pedro kakabsat, ikit no makaibus ka ti inaldaw, mano di jayin. Tapos no dumawat ti pang tuition di anak mo, bugbog kawam, ay hanga na pintas nga imahe di jay kakabsat. Makagatang ka itinaikim nga 10,000 ti gatad na, ngim dati anak mo, di mo maigatangan ti kasapulan na, ay kibaliktad kakabsat. Kasjay kuma ti hamon kanya tayo kas maysa nga amma. Rebeng tayo nga dagiti kasapulan, dagiti pamilya tayo, ngem agdaan ti nainsiriban nga panangi manihar tayo dagiti kadagiti kasapulan, ti pamilya tayo, iti aramidin tayo. Isut gapuna nga kasmaysa nga ama, talaga kasapulan ti personal nga panagsakripisyo. Ket babaen iti daytoy na idumduma tayo kakabsat. Ngamin naturid tayo nga ikumit dagiti biag tayo. Babaen ti panangisuko tayo, saan tayo nga unain dagiti ragsak tayo, wenno dagiti bendisyon tayo. Isut gapuna nga rod kakabsat, agyaman tayo kadagiti amma, nga addaan iti nadyosan, nga kinatured, nga panangikumit, iti biag tayo ken Apo Kristo. Ngamin, babaen kadagiti bibiyagyo, agbalin kayo, nga bendisyon kadagiti pamilya tayo. Kas kinunana, ije Pilipos chapter 4 verse 13 kunana, maaramidan tayo kabaelak kasarangten ti anyaman abanag, babaen ti pannakabalin nga ited kanyak ni Kristo. Kaya't naasawen tilikudan kadagiti karit kanya tayo kas maysa, tanarigat ti pudno maysa nga ama kakabsat. No nga idangulwan ti pamilya tayo. Ngem maaramidan tayo dayta no ni Kristo ti agbalin nga isu iti agbalin nga Dios tayo kadagiti bibiyag tayo. Isut nga rod kakabsat, kas amma kariten ta kayo, nga situtared tayo kuma, nga aramiden dagiti akem tayo kas amma kadagiti pamilya tayo. Agbalin tayo kuma nga rod nga ayat, nga addaan ayat, nga mangidangulo kadagiti pampamilya tayo. Tapno kasta ni Apo Diyos ti may rukbab, mapadayawan kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Mawis amin nga ang mga umay, si sangguanan tapno awaten ti token, masagutan ti maysa kanta, ken maikararagan. Kidawik man dagiti amin nga amma nga umay kayo ditoy sangwanan kakabsat. Tapos kalpasan nga maikantay ti token, gyaman tayo ti maysa nga pamilya nga mangidaton, kantaan da tayo madamdama. Aya.
Ngem sakbay nga kantaan da tayo, agkanta tayo mat, kas may nga ama. Umay kayo amin nga ama, dito isang wanan, tapno kastak at awatin nyo, iti kas panang bigbig mi, panang bigbig ti iglesia tayo, kanya tayo, kas paset, iti dayto nga iglesia, da token nga insagana, ti iglesia tayo, awatin tayo, ken padayawan tayo ni Apo, babaen ti may nga kanta, ket kalpasan tayo nga agkantan to, ket sagutan da tayo mat ti may nga kanta, dagiti pamilya ti Salazar, Colyarin, ken Ripverso. Sige, amin nga ama, umay kayo to'y, dagiti kabailan na, nga umay diti sangwanan, umay kayo amin kakapsat.
Sige. Bayat ti pananguray tayo dito, Ken. Ikararagan tayo man, nagiti amma, kitagyaman tayo, kadagiti biyagda. Kalpasanda nga maawat, subli kayo kadagiti tugawyo, ngem kidawek ti panagtakdiryo, bayat ti panangted damot ti sagot ti may nga pamilya, kadagiti Salazar, Colyarin, ken Reverso family. Ayan. Kararag tayo, agyaman kami o apo, kadagiti amma, ti iglesia mi, ken kastamit kadagiti pamilya nga nakaibilangan da. Agyaman kami apo iti daytoy nga kanito, tada kami iti daytoy nga iglesia tapno agdaydayaw ken agyaman ken ka mangipakita iti kinatured da kas mangidangulo ti pamilyada nga sika ti kadwada ken pagserbihan da o apo. No kasano nga sika ti nakikada kadagiti paset ti biagda kas maysa nga ama tapno idangulwanda dagiti pampamilyada wena po kampay tinananay nga sireb laeng ken kastamet nga bendisyonam dagiti trabaho aramid pamilya negosyo nga impaay mo kanyada o apo tapno kasta masabet dagiti kasapulan da saan laeng maited dagiti kasapulan ti pamilyada ken kastamet ti panangtulong kadagiti sabsabali ken ti panagserbida ken ka kas amma iti daytoy nga iglesia mediti Central UMC. Wen apo sika ti mapadayawan agyaman kami ket bendisyonan na kami apada-pada nga amma iti daytoy nga iglesia ken dagiti pamilya nga nakaibilangan mi. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus nga manubet mi. Amen. Amen. Sige po, baba na po kayo. Kuha kayo ng isa. Ayan. Okay, pwede na kayong bumaba. Mabaling kayo nga bumaba ng kakapsat. Mangala kayo ti may isang token, kasimbolo ti panagyaman, ti iglesia tayo, ti biyag, ti tunggal may sa kanya tayo, kas may isang ama. Kadagiti pagtaingan tayo, ken ti iglesia tayo. Ket bayat ti panagsubliyo kadagiti pagtugawan nyo kidawek man ti panagtakder manin ulit kidawin tayo dagiti familia Colyarin, Reverso ken Salazar ti panang may isang kantang ipaayda kanya tayo manin. Ryan? -1. My father was a
he believes, a faith in God that guides each step he takes. I have seen him face the storms and somehow come out stronger, and I know that heaven listens when he prays. So I treasure what I have. I know that I've been blessed. Every day I'm more convinced. I'm learning from the best. He's my Father. He's my Father. He's my Father. He's my Father. And there's nothing I would trade you for this journey we've been through. He's my Father. He's my Father. He's my Father. He's my Father. Each day I am reminded I am close enough to see He's everything a father's love should be. I can't outgrow His love, and I can't outreach His heart. I can't explain it any other way, except to say, He's my Father. He's my Father. He's my Father. He's my Father. And there's nothing I would trade you for this journey we've been through. He's my Father. He's my Father. He's my Father. He's my Father. Each day I am reminded I am close enough to see He's everything a father's love should be. Oh, He's everything a father's love should be. He's everything a father's love should be. Masapol manitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti imprabur ti Apo a Diosyo. Daton tayo dagiti ag kapullo karkari ken daton apagyaman iti altar. Maawis tayo met mangramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church. Ana iparang kadagiti screen tayo. Kastamit dagiti kakabsat tayo nga dagiti online nga kayat na iti mangidaton agyaman ken Apo kidawi mi man nga usarin nyo dagiti online banking tayo GCash ken bank account ket mabalin nyo nga pakinote lang nga for Ilocano service.
Ket nga yegmi nagtaud ako kwamin talek mo kada kami kakamti agaywan. Amin asagot mo aywan mi apud no ket no pagyaman ited mi para sa puso mi. Amen. Agtultuloy nga agdayaw kay nagyamang kami keng kao. Apo babaen ti panangited mi dagiti parabor nga impaay mo. Awate maapo dagitoy ket agyamang kami tigundaway nga mapadayawang ka babaen kadagiti nga karkari nga impaay mi keng ka ket mausarmet dagitoy kadagiti amin nga aramid ti iglesyam dagiti misyon ministeryo ken dumapay nga aramid nga impaay mo kanyami kas maysa nga iglesia. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Nutrag uti puso mi no sikati mangegan mi pamati dagiti ama napudno kam laeng ken kam padasen mi agunuden dagiti nasyon ken ka tipudno agtaud ti Dios isut mangwaya ti tao pamati dagiti ama pudno kam laeng ken ka. Agkararag tayo agyaman kami o apo iti daytoy nga impaay mo nga aldaw tapno sang kamaysa kami nga agyaman ken agdayaw ken ka iti likudan kadagiti aramid dagiti panakabannog dagiti napisikalan nga biagmi dagiti naglabas nga lawas kas mangiparangarang ti ayat mi ken ka panagserbi mi ken panagdayaw mi ken ka o apo adtoy kami kas maysa nga gimong kasta dagiti adamet iti online agyamang kami o apo ti biag ti tunggal maysa kanyada o apo wen apo ammom dagiti dawat ti tunggal maysa kadagiti anak mo ipaay mo kadi si bubuslon o apo dagiti karkararagda anyaman dagiti kiddawda kadagiti trabaho pamilya dagiti panggitda nga agtrabaho balasyo taaw dagiti nagkasangay ken kastamet kadagiti nakaabot dagiti anibersaryo ti kasarda wen apo agyamang kami ket sapay la kuma ta iparupok mo ti aglaplapusanan nga bendisyon mo iti amin nga aspeto kadagiti bibiyagda agyamang kami met kadagiti aramid iti iglesia mi dagiti ministeryo misyon paaramid proyekto nga karit mo titunggal may sa kanyami ket sapay la kuma o apo ta makipaset kami babaen ti panagserbi mi ken ka babaen ti iglesia mi ti central kas maysa nga pamilya wen apo bendisyonam titunggal may sa kanyami ti daytoy manen nga sumarano nga lawas ikkanakam tinananay nga sireb ken laing tapno saan kami nga agkurang ken agkamali no di ket ti pagayatam ti maaramid kadagiti bibiyag mi wen apo agyamang kami bendisyonam ti tunggal may sa kanyami tarabayin na kami bendisyonam dagiti amma pamilya anak ken tunggal maysa nga pamilya nga impaay mo kas
mangidangulo, kadagiti kagimungan, kastamet iti panagserbimi ken ka babaen ti iglesia mi dito central ken dagiti dumapay nga nangayabam kanyami Apo. When Apo repeaten na kami kas maysa nga gimong iti nga addaan ti ayat addaan pamati ken panagserbi ken ka ket kidawemi ti panang bendisyon mo kanyami iti amin abanag o Apo. When Apo kidawemi ti pamakawam mo kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka dagiti biddot ken dagiti anyaman nga naaramid mi nga may labsing ti pagayatam pakawanin na kami ket kastabet aramid mi kadagiti nakaaramid, nagkurang kanyami, mapakawan mi met isuda. Dahito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Ikas ka ba sa uken maimbagabiyag pamati dagiti ama napudno kamlaeng ken ka. Ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwa daya wen na ipagruna ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen ngem ti panagserbi ket agtultuloy. Bendisyon na tayo kuma ni Apo ket aywanan na kayo, kaasyan na kayo kuma ti Apo ket paraburan na kayo. Kitay na kayo kuma siyaya ti Apo ken ikan na kayo itital na itinagan ti Ama Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.